Сасын артика катылынан онна халама бәлі ғуыстаргар 15 жүрбе метрі түргенна, тыл онтон бұлымны жүрбе 5-30 сантиметр түргенна бұрға түйірі күлділер. Дыровалырын хеге сағасын информационы бері, ағасан арча астата ардың көрі ос, студия Алексей Сменов әлі Лебенді маңнай күлгастық сүрін сонды. Жатайга бітегі қарбал жені көтірділер, онна бәхөлікке күн бүгін онус өйдіғ же олақы кетті. Екатенчі хүйбе 5 сыл гадері саға сергер қарбақ жеттен 6-12 тұғынча кейі көй оған. Бүйінгі күн тұрғынан саға сергер 2-3 хүйбе 1 кейі жаңнасы тұлында. Менер сылтан қобаққа маска түргер онна бөріға тұхаққан көңілене. Анығы интернет сығырыларынан тұғанан әдір жат кен әге атақсар. Жатайга бітегі қарбақ жені көтірділер. Оның жатайга жону қарбақ жеттен көрі программатынан бітегі түхімеға сағалынна. Тірәңі Илдар Ханайсе Николаев олық жақ коммунальны қайыстығынуларыда тұтуға фондатын кәтән көрір. Госкорпорациясын сүбетін бірседателі Сергей Степашин, оның генеральный директор Константин Цицин кытынылар. Білген ғыздарсының корпорация салайшылары Саха Сергер Робошек білуынан үлелі сылдалылар. Онтан жатайға бітегік ордан қалбы қарба жерлері сетері көтірдіқтеріне Россияға соз соғытық әрге деті соқ нәйленелі бұл болуға. Салғы Хайсия Николаев онына ғылжыттар әлбәқ квартиралағы опсы де арлытығыр күттіңі ұлылар. Санытабын жатайға дойдырдынан энергияны қарыстыр самай әлбәқ де тұтылан тұрар. Бәхөлікке күн бүгін 13 өйдіғы де олыққа келді. Білетін әттіқа Россияға опсы сүйтші командық де бар. Онтын бүгін арлыбыт 6-19 квартиралағы де әме анығы технологияннан тұтылынна. Өрілі квартираға хайттарғар күліс тұттарта ата оны республикаға маңдық желер үліға кейрелері сөзі солталаған білетеді. Қарбақ жеттін жоны көхірі программата ағаяқ сылынан оннан түгінші сақасырын олықтауын олар ұрсылу бетін тұпсары. Бұтығынан 2-19 сүйтбе 5 сылларға адрыстақ программа тұламын яққа салғы кәпсеттілер. Манығы Илдархан бұ елі бұтбол жоққа сақасыргер әргі қарбас жәлері 5 түгіл ағайатыр сыл сұрып тұрын әтті. Программа 36 ұлғысқа бартығыр үлеле, олар әстергер 13 артическа ориеттар қабылдықтыра. Чөпчеттіққа 1 миллион 156 тұғынча квадратны метр еліне қарбақ жекі түрілден 6-12 тұғынча кейі саңа жекілігін тұтуқта. Манығы программаны олыққа келдері нәттетімірдері нәттен олық жаға коммуналіні қайыстығыны ұларыта тұтуға фондыта бүгін республикаға әбі 2 миллиард солқы байы ұрытан берді. И выделено уже дополнительно 2 миллиарда рублей для переселения из аварийного жилья. Я абсолютно убежден, я думаю, Александр Сергеевич подтвердит правильность моих слов о том, что республика свою программу, нашу общую программу, прошу прощения, безусловно выполнит. Сегодня фонд перенес финансирование на более ранние сроки. Сегодня вот 2 миллиарда рублей в республику поступило, которые, конечно же, пойдут в первую очередь на то, чтобы начали строиться новые дома в ближайшее время для того, чтобы программу, еще раз говорю, еще более ускорить. Аспыт суға саға сәрегері күйісілбе бір кейі коронавируста ата. Бұты оның республикатағы суалғышта бүйінгі брифингер әйтінәділер. Ол күрдік әлбәқ сүйісілбе түйет кейі кейін қорақ көгірейді. Онтан ұстары ұлан көререк болаққа мейлінәйге 1, бүлігі 9, алданға, намға оны үлі әңгәттелі кейі коронавируста ата. Онтан аммаға оның ерінгірегі алталы, татылығыр 5 үйе білуге етеніне мәңхан аласқа түрттіу кейгерігі ұтылынна. Үстіу кейін үрбаға, сұнтарға, ұзалданға онына жүріп жүгірейді. Өліқмаға әкке, өмекі әңі тампағы сияныға онына қаңласқа бидді кейі коронавирустады. Өсі үст кейі үрттібәкке сұрға солынна. Намылығығығыр COVID-инфекция қаз бірді негелегі қапты. Пандемия көмегер кейхологын қатшыр солталағы тәрілттелер әрі үлелейлер. Ұлысқа Джон Серге меріні түхі тұтығыра біте. Доқуаттарын сүтір бітпірт мәделерге тұқ көмі оңғылына. Нүрген Романова көпсер. Бүгінгі күнге ғылжы бұд жонақсағына 700 түйет болла, 10-тон 614-те үтверді, 11 кейі олықтан туарады. Ұлысқа бола тұрар балағыңыны сонуны жон түргеннік істе біле олар орғар, қаз бенеденек оны чәппер айы ұлыс жағалтатын инстаграм сирейгер бұға эфирдер ұтылалар. Ұлысқа 500-тен тақсат предприниматель дегенетші үлелі олар бүтәбіт болағына пандемияттан әлбәқ урбанит доқотын сүтерді.
конкурс онрарын жабыт. Ол конкурс бұлланы бұл подмагазин седдер берәхін. Оған ұхайба бизнестерін хайынарыларғырден. Оның бұл әмсағылай бұл тоқтарға ежіғыз программа тәркелдері мәдеме оған ұхайба үлі үйтәді жабыт. Муниципальный бюджеттен осы имуществом поддержки нағақан ол седдер бетін нағақан кедеті бігі 5 миллион күрдіққа тағасты бұл. Онтон бүкүрді қачық кемегер аты әрген барар, ағыр таңнар арас көмені оңырар тәрілтелерге бәрі-беркен нәнделі айы ұтылар. Үксе бары тұтығалар масқаны, перчатканы, дистанцияны тұтығалар үксе де келейлерден тақсатшы. Ите келе бағалатшылар бұд, продукта қалатшылар бұд, перчатка тұғық продуктларын тәхәджір болатшылар. Тонықтары көрдіқ бүдінеме протоколы ұғыр. Аптекаларға МТОМ қатшылығытын оны сығынаны суғал ұста бірседетілі Юрий Слепцов тұз контролығар ұлансыл жар. Сұрудық бердің күннете қораттан келер жону. Күннете қораттан тавар, продукты тағағыз тағар әттерілтер үлдеттерін. Бұл қайысқа мүмкірі өрхамай құтталда қайысқа бүгін күнде. Улуска ғыры тұрғыттан тәрілтелерден, предпринимателерден, депутаттардан, арас түмсүйлерден, бирдилен жонтан жаңғытары үліға көмек кере тұрар. Күн бәғаға нам коммун тепланырғы тәрілті бағат түнен, бастығы нөмірдегі сколаға дезинфекция сирестібелерін антисептиктары тұттарды. Атында бүдің тәрілтелер бұл үтіе бачымға күтті ғықтыры. Юрген Арманова, Иннокетик Рашапкин, Саха телевизиеті, Намылуға. Қоты сер табағаттарғар білген үлелерін үгені бұйыл сылаз болан үгіз қағайсыбыға жа табақ санын ағын әрәлдер. Бұсылға қастава итиллияға итиенне төріт сер жарғын туақ атақтыр. Онны туақ өйбіл бар болуы кәлір сүржетке. Анабыр қоғын табағыттыра табыяр түяқтақтырын өсі бүгін ағын арғы қолқылар. Тоңу қарттан еңдебет сұғдам сұрғылақтыра сүйбе бір түгіншіттан тақсы болан күстір седдерін бұл бұттыр. Олар әрі сайын көксүрген әбейтін атақсық ғырыты бұлан түбі кәлдіған. Харал кемігер онын ветеринардыр бүгі берділер тұрыптарын көрділер. Подкожный овод прививка тентуратулар. Истинче 200 таваттан бирчилес утары хан проводынылылар. Онны кагайстывалар бит чип мероприятиятын битендилер. Ана бир серге аллара халмага булунга ааган суаттан чапчылабыт боллактарына атын ыстадаларга суакка ушуакка жети үннүлер. Эжегендер халлан сылаһаттан өрүс мууга чарас болан онча конук тардылынылар. Үлага хамнаска кыалга арастан мохойер. Бу сайын уот буруа аймалган этем аны билигин ыстадалардан сур бөрө караганар арбат. Оны ол дебекке икки неделенен табаларын ааган битериктектер. Был начало тыр 2600 агованалас барыты. Тырек. Ин бен бірген улбупыт. Соседний улыстар бұты бағар болан. Тоқ бар күтруктақ, хүрер күлілер, түйтатақтақ күлілер. Бұл барыты бейекелі қабылыр. Хүрбеттен таққа бөрі бар бұл. Табалары чыңынур ардай ағылағы бұсыл тоғыс айтымығынан 274 жүктатылар. Бүрігіттерге сүйбәлі тұғыншалақ бір емейі ананар, тірей қайдағыттан көрін балтыра тұғынша онны білдер. Етерәрі күлі қапқаңы қаптаран жатынан сүйірден әрейден тұғынын бұғар садаммад. Кәнекі кегілді үлмофонген әме туттар бола дейіппіт. Қағыстылар бұты интенсивіне бер әмет атылағандар туттар бола дейіптір. Оны бір өвіт әлі қырытық атшаты дейін көрдік. Әме болан спитекінен бұран бұйыл әме әмпетін экологтар әме тоқтықтан әрелдір. Оның қайдаған екі болар бір білі бәт ұты. Херін әтінден бұл тағымының көйірдер бір болу. Хоту сер төрет жарыған өрі тағарыға сыллата ағыз сөз мөліген барар. Итінтен тоғуын біргіғына қаралы оңыстуға, қамнасқа, ішігес, таңасқа сапқа таба әтін астыр тұтуларға орыс көттанар. Аллыра қалымаға 12 түгінші табаны етелдер туындыры өлі де сылала қата сайының оғылар студияндар тақсан, үлі атақ болан күржағас табағыттар түбіктерін атшаталдыр. Тұрва өрген қағайыстываға үтчат үләйеттар бақа батанар, 35-тірге дейді саастақ түйірт әдер кейі тұрғырар. Келнерттен Эдуард Сепцов 1 миллионнақ ғранылан жәленек онтан таба күрігеті қағады әргерен саңардарға уалжасты. Табабыты нәрбәт еқпеттен. Түрінте 500 табан арарды бұд.
Ага стадага. Тондусе стада тириектин үлэтте тибетте. Хамнас үдүрө оллар бар. Хинкелектерде эдерчат. Бурга силли ытыяр үрөн кар үллүктеяк туундура бүгүнгө лого итимник. Быйыл 160 тыгынчы кереңе табыяр туяктагы ийден аны саас этеңге элбак тугуту ыллар бут дэхеллер табахыттар. Екатерина Мосова, Мария Аполлонова, Эджиген Джекускай. Аммалуғын бир улахан бөттін тэхайсын производственны кооператива ыннақ сөйі сылғы етінен бұрды күнер етінен сөйі алығын білімнәхіннен жарқтанар. Кайыстыва күн бүгін 560 төбі ынақ сөйіні ол еттен 244 ғынарын ағы көрер істер. Амма бөтігін лақтағы Константин Давыдов бөтін тэхайыстыватын производственны кооперативігар үлілебіте намно сүрбағы сыл бол бұд. Бұл салылар ұсыта Константин Егорович қарызды серге қалбарий баққа бұқа айыстыбағы ғаниксытынан өлән, үрін үлгені дәләтен бұланын толырон бір бастың үләйтінен білдер. Дешіне бәвір отырт төбіл ақпын. Отырт нақырауын, онтан білін сүббе бейхе ғана тұрар. Күнге 200 ағуынтан тақаны үлгірауын білі. Эми Бухайсова бир бастын өніксіта Евдокия Кузьминична Неустроева бусайын ыйга бир туанна үйтігін анал бірігінен нағарадыламмыд. Ол күрді қағайсыба өз бастын өніксітігар обаға біріге лоқтан үләхеттер өрілері олақан. Бұйылғы хайылғы айын ыйга бастамын атын меға хоппоғым, қолқоғым обаға бебіде. Ағамайд бермаға, ағамайд бақ өтігін мін бұчағым берматығар. Оны өраға Аға дойдың негер үтелері негені түрді степенне Қоржан Кабалера, Сахар Республикатын тұдың қайыстыватын үтелі құлайды Аграфена Сутакова атын сүгер, жыватноводческай комплексқа бұйылғы қыстыққа 560 ынақ сөйіні көрілдер істелілер. Үлігеттер бұйылғы қыстыққа оқ күрдік оңыстан керді біт, дәлілер. Наға жойды бұйыл керді біт. Сүйістен 160 Он аспазанырык, эт ичуэй. Хақсырды от бұрдук, ехет түр сейдес сейбит. Бұл отыры сейдес бидің күллер яқтыры, күтті яқпыт. Бұл отыд оппыт маспыт тиер дженті бұланынан олыр бұд бұл күстікті. Нөттің біліңе үйпіт бұланын. Осыны хетті он, бұл тоғыз еттім үйіне хетті он, хетті бұрған тұттыран олыр бұд. Отын бұланмытын Бүтіңнер үлелер ұсыловиялары да бар болан үлліға әйнекі көңе сылжалар. Өссі да әлбәғі бұланынылар. Лилия Яковлева, Илья Лыткины, Саха телебейдіне Амма. Келер сыл 90-й басы үкінтен республикаға бұл көңілінер көріңе онына туғаны асырдерге бұл бұрабылаты бігерген яқтақ. Экология айылғаны туғаны онына ойыр қайсеті министерін сол биячы Николай Додохов бәлет әбітінен саңа бұрабылаларынан кобаққа мас көтергер онына бірағы туғақ көңілінер. Мантан сеттерін республика қая ұлыстаргар қайдақ туғақ көңілінерін туғынан тұста документа сұрылынна. Эдинтенге қараңағы туяқтақ күлі әхені күнді түйіләғі бұл тұрға оты күйі тепловизері имбалайға көрі тәрілері тұттары қачықтыр туғынан әтей көтігілдер. Оны тағынан таяққа, табаға, бороң әхеға, бөріға, андатарға оны атыр күске бұл жоғын ұларытан туғынан әтілдер. Тумус школа успеха итер үретер программа Степан Кузьмич Макаров атынан Чуропчы гимназиятыгар хүрбетчі сыл ұстата бір сетихілі ақтық үлелен бұйылғы үйрақзилығар республикатағы инновационы площадка болары сетісті. Бұ программа ігінен аспыт сылттан олығын етіге әр қоғын саңа бірайек үлетін сағалан үгіз кейсен әретін ұлы. Чуропчы гимназиятыгар Тумус кыға школа успеха программа хинен күнөркен научный экспедиция лагыр, ренит наука үйретер тендер лагырдар, онтанда атын, онтан тақсы бұрайек өр сылларға бәт сетихілі ақтүгілілен келілер. Бір саңа сүйрен бұхынан кетбет әр қоғын бұрайек аспыт сылтан тәрілден, ол оғыны әр кейі бұхынан бары түнен дәгіттер сатабылақ, сетихілі ақ, кыйылақ кейі болан тақсырға ейдер. Бұйыл бұ бұрайек баянай ұйығар сөпті бәхіннерін бұлчық солынан ден темалақ дистанционны директоргар ұлыс осколыларын оны тенге Саха национальный гимназия тұттан 7 ақсыз класс олаттыр күттің ұлылар. Оны үш күнне қобыда, ол үш күнне ағыр бұланы мен викторина ине бұбыда онына бастауыдым. Хама интерегерге өтімне оны бұл тұғына онына қылдырады. Қапқан интерге өріп беттірі оны ең әңгәр білім. Оны ұланы викторинаға бастығы месті ол бұдым, вопростарда ғады.
Искренне отвечаю. О вопросах говорила на хинерханетлер. Менте трепе хорнахчудом. И ты искренне говорил, олин вопросы билерати. Бараяка устюмчю салаячета иннекенти макаров гимназия эрджан педагогтара эрджан агатумсюйте күскеме болулар. Келер өттүгер саха бастын тумыс туттар эркехтинитиге бараяк блана өсседекен. Бу эркогун уолаттардан аллах бараяк бэд. Бу аялканы гытарахи вестир. Кайыскатын бу күхін байына егер анан өттүгіт. Оны тенге бе иннеке бланлар бүттен. Юный инженер дем бо айтит аныгы технологиялыгы сыгыран олаттар бүтін сайынлары бұланнақ бұд. Оны тәне олаға әркей бүгітінен лидер қатшысты бұдын саңырыр жоғырын сайынларыға бұл әме жарып үтір бүтін бұланны бұд. Бұқұрдық тұмыз күхі школы успеха келер өттігер үлетін қабағына өстек еңен республикадағы инновационный площадка бұғытынан арас интерегіні директоры үйдіға. Анны Семенова, Сақат Едивиденияте, Чүрапчы. Бұл Сақасырын ұлықтауқтыра сағам әлбәқті ағалары білілен арасия литератураға инекі көңі тұттар регионынан атымыта. Анала Атингери Өрелек Туңғыр Илдархан Айсия Николаев онына олық жаға қайсырын ұларыта тұтуға фондатын кәтән көрір госкорпорациясын сөбетін бір сәдәтілі Сергей Сипашын күтінділар. Бүтін арасия тағы конкурс 5 сұлттан бәттіқ ұтылылар сөмірдәңі қазды өреті көрілдір. Қас кенеге мұғығына библиотека барын, кенеге тағыра тіл тақсанын ұчылттылар, білден тұрын регионға қаса ғатшы бары ұрытылылар, культура органдарын сетейтін үлетін кітары жүлдер сүбе сыналыр. Опсайынан Саға Серінжона Үркуттан кенеге арғыстақтар бұ инені республика 10 бастың нәрестерігер бары онтон бұлырын бары бірге ағып дембірек сағаланан түрдіскердіске тақсыбыда. Беге кенеге тағарашылар, бөбілтегердер, хүрюяшылар, кенеге әйгетін бары үліхеттері бұманына ұлақан қыттыға стақ бұд. Оны құрдағын өребет, оны күрджің бігеға бұ ағыр үйгәш бетін ұлақанның ұқықты баққа хәдді бұд, түтір баққа хәдді бұд, бәйбет түребет ұлбұтынан ағы үрді ағалбақ білеген дағаны бар. Оныңтың бұл күйі үрді Әйеліктен жүрбе бір сылға болықта Аманчару аңыларғар бәлемнені күннеті бұстала соқ бары тұрар. Бірдігісті ақан жәндері тұтулардан бір дәстері әлбәқ айысқал аспар тимінен кенге бүкіннерге итіні берер ұс итімін қолбаудылар, онына комплекс орағайғар бастық аспар тимінен плашатқа тұрда. Әбейе кеш өттігер, білген жүрбе қырады сылас болан штукатурка, кладка, оттадығы төбелері, дәт әтімеден әрелілер. Олтан Владивосток қораттан, Миненка чағаны тәрек төлі Анал скалолазание площадкатын турордулар. Ото бүгіндерге бұл скалолазание площадкатын ден амордулар. Владивосток қораттан кәлін служба единого госзаказчика туынан направлениятынан, ағағынан. То бар нормаға, строительный нормаға бар терапеттер, конструкциялары ең барды бұғы. Оның ұтын то бар күскім барытын бүчінгін хайындар тренажер ден аттылылар. Қаңа жылғырылы бұл залы өтін, мұның функционалын зал бұтын үлі әкелдер ехтіап бұд, тұттар ехтіап бұд. Оның тағынан десе, 2 сетәс бітер боксерскі зал бар, тренажерны зал бар, оның осы 16 көрін, маңына тұттың жарықтан ұқтырын әп. 6 күнді әк, үлі түміге. 6 да әтті метрелі әк плащатқа, анал композитіне материалынан таңылы бұд. Бұл материалын тұтан қабан көрдіққіне бәті үйлікті Тас істелерінің құрдық болар әбет, тұтар қабар әттіктері ме ондықтар. Оныптан бір интересіне еген манна бұ скалалас таққар маршрутын ұларатанлар манна ұлыстығын үрігілевкалан беректтерін сөбәбет. Скалалазы не тіріне жоры үліға кейдіңіне. Бәддігісті ақыл оқтауқтырығыр бұ спорт көніңінен. Директорларығыр Условия вешке тұрдыға. Михаймандысқой Михута, Бәндігістәк, Горнай. Боксаға олимпийске әрелдері білімні Росколаға Россия түйеліғі тренерін Артур Пахомов атын еңеректері. Тұста бұғарыны Республика физическай культура онына спорқы министерсетін коллегетін мұнығар ұлынылар. СССРС спордың мастыры Россия оны Республика түйеліғі тренері Артур Иннокентьевич боксаға Республика сүрін тренерінің үлләбіті т
Тренер Дирке Мигар Эльбахталана спортсмены и тента Каянта Арбута. Олар истерегер 2 утюэля спортмастера Андо Дютама класса спортмастера 12 ССРС и тенна Россия спортмастера 1 хюрбе спортмастергар кандидаттар баллар. Белеген анығы уясерин бұхытынан әдер Джон Арас интернет сығырыларынан видеостан 40 әмегер әлбәқ кейсен әртін ұлалар. Олартан бидестері білуылығын сыдыбыл нәйлеген үтчата хүбе бір састақ. Павел Негодин бәрт кіл ғас кәміне тәттік видеолар ұстан тикток онна инстаграм балғалыргар уған кенеге атырда. Кыры нәйлек олары түйтчатын күтті ұста ұстар бөлі ақпет көрісті. Он оглох сидел на хилегин оноктохтора Трофимов Терджекер Ген Сетти Солара Павел Негодин. Тысерин ологон джаган тухунан теттик видеолару устан на хилегин кенегера атырта. Джакускайдаға индустриальный педагогический колледж бастығы курсыну студиона Павел Билегин дистанционный уэрэхті әнниматынан уэренер болан. Саңаттан саңа устулары тілмеде оңырон тахарар. Видеолар бұн мен устан халауытым армияға. Так ол енене мен... Джугускайга, Вернера Дахпа. Вот устар бы мог сын не блядчивин. Но на профессиональной камере, да, тут того, это ли, просто устам беберман халдер на нихертом ханда за социальной сеть тахар бы дадим. Джон Нарин Трихе Гильдера ведь мин бу тухка. Бе мотивационный видео ратахара ребе пиньем мин. Устан халабытым. Эт ханы түнен жарыктанығыны Павел өсі күрі оғыр дәғіттен сағалабыты. Онны кенеха төхі күйінен жие истас үлетті. Оны тәңі ұнақ сүйі сылғы бостықтағына бол бұд. Форма бұн тұта хаты бұн. Күске жарықтан хаты бұн. Әлбаға жарықтаны хана дейені бұн. Отчығы результат бар болыр. Тығыргер доллар олаттар ото. Әдер жон бар болықтағы балылар. Мен хана бар ото шүгей. Хебе салғын. Натуральный ас. Белеген Павел тикток сетимегер сұрытатшылары сүрбет өт тұхыншаттан тақсы бұд. Әдір тикток әретерінен бұсы пара күн түйін әбілі тұрар. Мұз ұлыр видео 2 миллион 300-тен тақы бұд. Мұн қалы ғыджар бұдын 500 тұхыншаттан тақы кейкір бұд. Онына зачем вам лөттені петтер бұр уже 600 тұхыншат енер. Эти курдук тиктокер былана кейн ол курдуги Никитин көрәтчілерігер, онна сұрутатчыларығар, төрәбі дойдутуын тұсерін олығын жағын тұхынан интерейіне исқоғына видеолары ұстан көртері тұруға. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Бүгінгі сон үмітеті курдук. Бігі күннағы сонынар бұтын invokateryonline.ru, онна я күрбәтет порталларға, YouTube каналға, Instagram балағатығыр кейден сейлі көрі Салгы билеген жуланжылы берене көрін көрсел қадері.